I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Buset, kucingnya tidur pakai bantal sama selimut. Ku menahan rasa sakit. Angin tuh. Tapi nggak tahu kenapa ya, kucing itu kalau tidur kayak berasa banget jadi hewan paling capek di dunia, guys. Padahal hidupnya itu cuma tidur, bangun, makan, terus main gitu doang.